Ces nws khiav ne, nws khiav, khiav ces no ces koj tsuas txav xwb. Koj xav kom lom zem, ces koj ua no mas thiaj lom zem. Ua no ces nws rov qab pub koj tim. Tus Naj Xeem no mas nws nkaug luag yuav luag lawm nraud. Tej yuav nraud ntshe hais tsis haum ces yawg tsis nyob nws tej lub lub. Ces cov niag mab Naj Xeem mus txog ntawd ces thiaj li nqis no puag nkaus mab Naj Xeem thiab nraud ne yom. Pais txog no nrad chim siab dhau thiaj mus txauj lub pas zaj na. Nram uas qhov no ua lub tsag na. Teb chaws lub dawm tod, lub dawm no dawm rooj ntug. Mab Naj Xeem nyob ncaj tim no. Ua puag saum dab txoj kev chaw qhov kev txij rau puag hauv. Ces mas ces thiaj li nqis zaj ntiv no ua nraud mas yom.